Choco Barber. This powder. Choco powder. Tapos po, halo ko na po. Halo ko mabuti. Mahulin ko mabuti. Hulin na hulin. Choco powder. Baby, this slime. Rain. Wait, open it all. Ano, nabuksan na. Pakita mo. Pati lang din to. Sige. Ito yung chocolate. Oh, gusto ko yan kunin. Sige pa. Gusto ko kuha. No. Ay, gusto mo isa. Yeah. Isa. Yung dan ko. Sabi mo. Fluid ko ulit. Lagay na namin yung freezer. Okay, lagay ito. Yummy! Yummy, guys. Yan. 2 hours later. Guys, gawa namin. Ito siya, oh. Chocolate ice cream. Ito gawa namin, guys. Wait lang. Ito gawa namin, guys. Ito po, oh. Yan pa, mami. Ito guys. Ang lasa. Wow. Good. Okay. Kabgan. Ice cream. Like ice cream. Nami, oh. Nang po, bye guys. Chocolate, chocolate, choti.